mơi. Hrơi anai hmâo tơlơi biă mơnit mông, tơlơi yit lĕ biă kơ bruă, ayŏng adơi met wa khŏm tŭ tơlơi kơnap. Ta pơhiăp, ƀu pơhiăp anŭn, ƀu djơ̆ lĕ mơ̆. Yuan yua nói lòng, mất lòng trước, được lòng sau, pơhiăp Yuan kơ lĕ. Tơlơi Jrai ta, tơlơi Jrai ta lĕ, lui mơ̆ng nong ƀơ̆ng mơ̆ či. Tơlơi Jrai ta lĕ. Ƀu či lĕ mơ̆ thiăm ƀuh hĭ lĕ. Anai jing lĕ yơh, lĕ kơ thâo anŭn lĕ. Kâo wai mơ̆n blang truh bĕ. Anŭn. Anŭn yơh met wa, hmâo tơlơi čô ayŏng adơi kơmơi anai, kiăng tơlơi biă, hmâo ră anai hrơi anai yơh, jing lơ 7. Ƀai lơ 7 mơ̆n anai ayŏng anai yơh. Mơguah lơ 7 hă? Mơguah lơ 7, lơ 7 anai. 7 mơ̆n lah. Lơ 7. Jing hrơi anai yơh, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu yua đứng đầu của Đảng. Ñu nao pơ Mi dih, nao đại diện về ñu yua kơ bruă thương mại, lĕ tơng kinh tế, kơ bruă sĭ mơnia anai tổng thống Donald Trump yua ñu. Anŭn biă mă anai anai ayŏng, ƀing tơ pơ Mi dih, met wa ta tơ pơ Mi dih thâo yơh, tổng thống Trump yua kơ Tô Lâm, ñu prăp met wĕ nao ur krao, anŭn ñu djơ̆ ayŏng ơi. Ƀu yua kơ mơ̆ng đưm ka ƀu Jrai ta nao ur krao ƀơi Yuan nao. Yuan soh kơ ƀu ur krao, hiư̆m pă tơlơi anai anai ayŏng, tui ih ƀuh ayŏng, ih pơblang pơbiă ană ƀôn sang thâo. Anai tơña ih hlâo anai ayŏng. Ih dŏ Mi dih. Yơh, yơh. Anŭn yơh dah tơlơi kâo pơmĭn yơh dah anŭn ñu ƀu hmâo pơhrăm ôh mơ̆ng Yuan. Kơ dah Yuan mơ̆n dŏ gơ̆p ñu rai, anŭn pô ñu reh ñu, yơh dah reh khua mua, ñu khŏm nao pơtŭn khua mua yơh dah mơ̆n hă. Anŭn ñu rai ñu reh mơ̆n yơh dah anŭn cộng sản lĕ, cộng sản, ană plơi pla dah cộng sản dah. Jing khua Tô Lâm ñu yơh jing phŭn tơm cộng sản dah mơ̆n anŭn ƀuh. Tơdah čang plih anŭn đảng cộng sản anŭn, dah Tô Lâm mơ̆n. Čang brơi ta tơlơi rơngai, tơlơi dưi, ta rơnŭk rơnua amăng Tây Nguyên ta, Tô Lâm mơ̆n, tơ mơ̆n ƀuh anŭn. Yua kơ lĕ ñu rai, pơ anai ƀuăn. Ƀu brơi ñu rai, thâo ƀôdah anŭn, ñu rai pơ anai lĕ brơi khŏm áp đặt ñu thuế ñu cao yơh, yua kơ ñu, ƀuh, brơi ñu ngă tơlơi ñu tơ mơ̆n anŭn hă. Yua kơ ñu anŭn tơjuă ngă gleh kơ mơi, pơrăt pơrai mơi, tơlơi hơdip ñu ƀu hiam ôh. Trả thù mơi lô đơi, hơdră ñu trả thù, tơ mơ̆n anŭn hă. Ñu jing sa čô mơnuih chia rẽ anai, anŭn hă. Yơh, yơh. Plư plĕč ñu đơi yua čar anai čar adih ñu ngă khôn ngoan, ră ñu rơgơi, ră ñu thâo, ră ñu khăp, ană plơi pla pơ mơ̆, anŭn hă. Tơdah ñu khăp kơ mơi, anŭn čar hmâo tơlơi dêh tơnap hrup anai anŭn. Ƀuh yơh. Ƀu hmâo dêh ôh čar Thái, čar Campuchia. Ƀuh, čar arăng ƀuh yang wang pơkŏn. Lĕ ƀu dưi pluh čar Mi mơ̆n, tơ mơ̆n anŭn ƀuh. Yua kơ ñu ƀu khăp yơh, ñu ƀu thâo wai lăng yơh, jing mơi đĕ prah preng tơnap tap čar arăng lan đang uh đang git găt jơ̆p đang ia. Yơh, yơh. Anŭn hă ƀuh. Ñu sĭ mơnia tơ anai tơ adih ƀu brơi čar anai ta ƀuh. Yua kơ ñu ƀu hiam thâo ƀu thâo wai lăng ta ôh. Ƀu thâo krăn ôh ta jing mơnuih, kơ dah bản địa ta pô, yua dah čar ta pô, tơ mơ̆n anŭn hă ñu klĕ anŭn ñu ƀu thâo krăn mơ̆n, pơlăm pơbih anŭn hă. Lĕ. Yua kơ ƀing khua mua lah ƀu gum gŏp, ƀu, yua hĭ tơlơi kơnâo, yua tơlơi git, thâo ƀu ñu lah ƀu gum gŏp, ƀu nao pơtĭn ôh, tơ mơ̆n anŭn hă. Biă mơ̆n lah. Tơlơi ƀing ñu djă akŏ anŭn ta pah kơ dêh pah pah ƀă. Ƀing ñu djă akŏ anai ñu yơh dŭm tiăp hơdră. Ană ƀôn sang plơi pla mă bruă kơ dŭm tiăp kơ nao anai. Pơkơdơ̆ng hăng Yuan anai, pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Pơ nao pơkơdơ̆ng nao ur pơ Mi. Ƀuh Yuan rê, ta nao ur kơ Yuan mơ̆n lĕ gơ̆. Pơ kơ ƀuh Yuan anai ta nao ur pơ mơ̆n Yuan. Yuan hlâo Phạm Minh Chính nao, anŭn yơh. Yuan kơ đảng Cộng hòa anai hao hao ur krao mơ̆n. Pơ Jrai ta lĕ Yuan mă lŏn ala ta kơnuk kơna ñu mă lŏn ala ta lĕ Jrai ta nao ƀuh Yuan nao lĕ ƀu rôh. Anai kâo ƀu thâo kah tơlơi anai, hiư̆m pă lĕ tơlơi mĭn tơ ñu yơh. Anŭn yơh dah, yua kơ lĕ ih năng ôh, ƀu ta lĕ čang ču khua kơnâo, ƀu tơ mơ̆ rơgơi kơnâo. Anŭn hă. Mă bruă, ƀu hmâo lĕ lŭng kơ Yuan, lĕ luh kơ Yuan ôh tơ mơ̆n anŭn hă, ƀu. Rŏh Yuan anŭn hă, tơ mơ̆n anŭn hă. Ta čang duah thu kơ lĕ kơnâo. Yua kơ ta mă bruă anŭn, ta kơ mă bruă ta pô yơh anŭn tơ mơ̆n anŭn hă. Mă bruă hơget ta, ta pơmĭn ôh anai Yuan rai, Yuan nao, tui anŏ ñu nao, tui anŏ ta thâo. Ta kơ mă trong sai, ană pô apul ta, hiư̆m pă ta ngă anai ñu rai, tui anŭn dêh. Bruă ta đang kơnang sai čô ta, kơ ta kơ khua, kơ kơnang hrơi kơ pô hiư̆m thâo. Tơ̆ng kơ kơnang ƀing tơhan, ƀing mă bruă anŭn, kơ dah năng tơgŭ kơ dơ̆ng, anŭn kơ ƀing trong sai lô kơ glô anai, pơmĭn jing thâo djơ̆, tơ mơ̆n anŭn hă. Yơh, yơh, lĕ yơh. Anŭn ta ƀuh hmâo mơ̆ tơlơi kơƀah met wa ta dŏ ih anŭn hmâo mơ̆ yua lah hiư̆m pă tơlơi mĭn ñu ta ƀu thâo ƀing ñu thâo anai yơh. Ta kơnơ̆ng ƀuh ta lĕ, kơnơ̆ng hmư̆ ta ur yơh ta. Pơ kơ bruă ñu ngă anai ñu yua chiến lược kơ ñu anŭn ta kơnơ̆ng thâo lĕ. Hiư̆m pă lĕ akŏ ñu, hiư̆m ƀơi lĕ phŭn akha ñu. Yua dah ñu ƀu hmâo tơlơi chiến lược ôh, ta ƀuh pô lĕ pô dih, djơ̆ pô dih, pô dih djơ̆. Samơ̆ ta ƀuh abih bang ñu ka hmâo pô djơ̆ ôh lah. Dah djơ̆ anŭn ƀuh ñu. Djơ̆ lah tui anŭn yơh. Anŭn kơ ƀuh. Yua dah ta ƀuh hă, tơdah anai ƀuh pơngiao anŭn. Pơ ayŏng adơi ta ƀuh mơkăn pơthâo, đa lĕ ƀuh arăng chính trị lĕ ngă anŭn yơh ñu lĕ, chính trị. Ƀu brơi ta thâo ôh, pơtŏp hĭ yơh. Đa lĕ hmâo mơ̆n đa lĕ ƀuh ta jao Ơi Adai, Ơi Adai thâo. Ñu pă anŭn, ta jao Ơi Adai dŏ anŭn. Bruă ñu ngă anŭn tŏ, anŭn tŏ Ơi Adai ñu thâo, anŭn. Sa dua dŏ tơlơi pơhing kơ bruă hmư̆ anŭn mơ̆n. Tơlơi pơhing mơ̆ng sang ană čư̆ yơh ah, lĕ anŭn ih hmư̆ mơ̆n. Sang jơnum ană čư̆ anŭn lĕ mă čar suă hĭ hlak kơ sang jơnum, wia mơthâo hiư̆m pă, ih hmư̆ mơ̆n tui anŭn. Ka, ka hmư̆. Hă, anai kơ bruă hmư̆ mơguah anai. Ƀing ñu ruă ruai anai kâo, anai ñu kâo, kâo lĕ kâo tlam kâo ñu ah, kâo kiểm chứng lăng ayŏng adơi hmâo sĭt mơ̆n. Hlak kơ lui mơ̆ng sang jơnum anai ană mă čar suă yơh. Yua dah ƀuh tơlơi pơrpơi ñu lĕ. Tơdah ƀu suă hlak kơ lĕ mă čar djai yơh. Hmâo tơlơi ruă ƀu truh gŭ dah anŭn. Tơlơi ñăm anŭn. Mă abih rup ƀing sang jơnum anŭn lah. Anai rup ƀing kơ ană čư̆ anai. Hlak kơ wia mơthâo, hlak kơ kiao pơkăl anŭn hăng anai anŭn lĕ ñu suă lĕ. Hmâo yua dah. Anŭn kơ ră. Anŭn tơdah hrup ta, kâo tŏ hmâo, tơdah hlak kơ pă man, tŏ hmâo. Tơdah hlak kơ pă man anŭn jing yua dah ta mă bruă, yua kơ ñu trưng trưng brơi ta yơh, pă man yơh jing trưng trưng ta. Tơdah anai, ñu ană suă lĕ kơ pă man anŭn, hiam hloh djai ñu pô anŭn, kơ ta thâo tơblah lĕ pă, đĕ pă man. Anŭn yơh. Anăm hiăp ôh ñu djai, tơdah ñu djai jing jơlah hiam dơ̆ng, tơmơ̆ anŭn. Anŭn. Yua anai, hlak kơ anŭn, hlak kơ mơ̆ng pul ñu hrŏ, kơ ră pơčeh ră mơ̆ng hlâo kơ pă man. Ñu tui pơsuă lĕ tui hla ñu pô, tơmơ̆ yua kơ ñu đŏng mơngăt ñu bruă ƀu geh, ƀu găl mơ̆ng hơdră bruă arăng pơdai pơdih tơmơ̆ ƀuh lah. Ñu khŏm suă lĕ anŭn, anŭn hă. Tơdah ñu čang gum gŏp lĕ, ñu tăng tah lĕ hlak kơ anŭn thâo. Ñu tăng gum gŏp lĕ mơ̆ng hlak kơ pă man thâo, ta kơ thâo krăn tơmơ̆ anŭn ƀuh. Anŭn hă. Anŭn yua dah anai, tơdah ñu anai hlak kơ pă man. Kăn jơ̆ mŭt lĕ, anai hlak kơ pă man, anai hlak kơ ta đưm dih. Yua pơkăl anŭn. Ñu mŭt lĕ gah hlak kơ pă man dơ̆ng, mă tŏ hlak kơ pă man dơ̆ng ƀơi sang Ơi Adai ñu. Hiam yơh anŭn, tơmơ̆ anŭn hă. Anŭn ta ƀuh, mơi kâo anai hmư̆ ră anai kâo hmư̆ ling lang, mơ̆ng kâo hmư̆ bruă anŭn ƀơi hơdră wia mơthâo kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Hlak kơ anŭn lĕ, hlak kơ gah sang jơnum. Yuan yua khẩu hiệu ĕ. Đa lĕ, yua logo. Tơlơi phiăn ta hmâo ôh, tơlơi phiăn suă hơget ră wia mơthâo pơtrŭn ră tơmĭn anai yơh, ră krông lĕ kơ sang jơnum anai dih anŭn. Pơ anai anŭn suă hĭ anŭn jing ta ƀuh ling lang mơ̆ jing, bruă kơ ñu ngă anŭn. Yua dah ta ƀuh tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta ơi yă mĕt wa khua mơduôn ta anŭn tơlơi tŭm triam kơnam hơdră. Laih dơ̆ng ta dŏ ră krông lĕ gơ̆, ta mĭn lui khă dah kơ djai tơ mơ̆, săm tơngan gơ̆, laih dơ̆ng bruă ngă gơ̆ dŏ. Tui hlak kơ kŏ rơmian anŭn yơh, mơ̆ng đưm dih anŭn, ơi yă mĕt wa khua mơduôn ta djai lu laih hlak kơ anŭn yơh. Tơdah hmâo lĕ kiăng lui hĭ mă hlak kơ phrâo. Pơ tơ mă hlak kơ phrâo dơ̆ng hiư̆m pă mơnuih djai phrâo dơ̆ng anŭn, anŭn yơh. Anŭn yơh, ayŏng ah, ta lĕ tơlơi ruă ruai, ta tơlơi čun, ayŏng adơi ta anai lĕ, ta lĕ hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta ñu ƀu hil, ñu ƀuh, tơlơi ta hiăp, ta hmâo mơ̆ djơ̆, ta ƀu djơ̆. Tŭ ƀu djơ̆, anŭn tŭ ta ka ƀu thâo ôh ayŏng, anŭn kơ ƀu djơ̆ ôh ta hiăp. Tŭ ta thâo laih anŭn ta hiăp ñu lĕ ta ƀu djơ̆, tơ̆ng anŭn kơ djơ̆ ta anŭn. Anai dih, anai ih biă dih, mơču. Tơ ih ƀuh ayŏng adơi mĕt wa khua mơduôn ta dŏ pơ Mi dih lĕ kơ tơlơi kơ bruă hơdră anai hiư̆m ƀơi. Ih lăng, pô lĕ pô dih, pô dih, pô dih, djơ̆ ih ruai lĕ tlâo čô ayŏng adơi ta mơ̆. Anai kâo ƀuh pơ anai kơ abih bang ayŏng adơi mĕt wa khua mơduôn. Mơ̆ng đưm đă lĕ pă. Ră hrŏm mlam čram lŏm mơ̆t ta ƀu thâo hŏ. Ră lĕ pă. Pă čram ča. Anai kơ ƀuh klă tơtĕ lĕ kơ đang đĭ djŏp anih, djŏp čar, djŏp lŏn ala ƀuh. Kơ đa ƀuh lŏn lĕ tơ. Kơ ƀuh klă ih kơ anŭn. Samơ̆ ñu lĕ anai ñu lĕ chiến lược ñu lĕ lah. Chiến lược chính trị anŭn yơh ñu lĕ. Chiến lược anŭn mơ̆, arăng anai arăng đuaĭ kơdŏp kơ mơnuih sa čô arăng tơjuă anŭn đuaĭ kơnang kơ pô hlơi čang ta kơnang. Brơi čang kơ anŭn yơh pơm rŭ mơdơ̆ng brơi, pơm pơdah brơi. Pơm pơdai brơi. Anai đuaĭ tui tlôn anŭn dơ̆ng, đuaĭ tlôn dia kơ kơđai pơm sĕ anŭn kơ kâo ƀuh kâo. Jăm kâo jing kơ ka kăm brơi truh kâo lĕ lâo anŭn. Anai anŭn kăm brơi brơi. Pơ ñu hơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih đuaĭ arăng mơ̆ čăm biêng ñu mơ̆ blah ngă đa đuaĭ. Đa anŭn đa ur triu đa đuaĭ, đa tơmô hră mơi, đa hơi đuaĭ tui arăng ñu tlaih đuaĭ dih. Čang thâo mă bruă kơ Ơi Adai ñu lĕ, arăng mơ̆ mă bruă kơ mơnuih ƀôn sang. Pơ tui yơh ta anai, tui yơh kâo lĕ bĕ kâo hlâo bĕ. Ƀuh đah bĕ. Sang anŏ kâo, wơ̆t kâo pô, dŏ sang krư̆ mơnă arăng čăm ƀing ƀuh klă mơtam yơh Yuan ngă. Anai thâo či hăng Yuan lĕ anŭn lĕ. Tui kâo ƀuh anŭn. Pơ ñu hơi lĕ đuaĭ truh pơ adih lĕ anŭn lĕ. Hmư̆ hĭ kơ arăng ƀuh lŏ arăng yap. Pơ anai Yuan pơrơđah đĭ truh tơkê arăng lĕ anai. Pơrơđah đĭ anŭn. Arăng ƀuh anai. Ih ƀuh yơh Yuan hĭ anai ñu mă tơlơi jơnum plơi pla ăt mơsĕ mơ̆n. Tơ pơ sang jơnum ñu ngă hĭ anai jrăp lăk kơ soi ƀuh truh đĭ tơkê. Djăp sang jơnum, ơ? Djăp sang jơnum truh đĭ lăk kơ ih ƀuh Yuan ngă kơ anăp čreh bĕ ta lĕ. Pơ Việt Nam tin anai huĭ lĕ ham ta čăm. Huĭ lĕ ham ta arăng mă krư̆, huĭ gơ̆ huĭ lĕ gơ̆ klah. Pơdŏ hrăm pơ čar Mi lĕ anŭn. Anai Yang Yêsu ñu laĭ rĭm hrơi kơ dŏ ƀing ih, samơ̆ ƀing ih ƀu thâo. Pơ anai dŏ pơ pưk sang arăng laĭ anŭn pơkơnang kơ pô ti anŭn. Anŭn kâo pơmĭn kâo ƀuh kâo anŭn. Kơnang kơ Yuan dơ̆ng mơ̆n. Yuan anŭn sui ƀơi anŭn, Nguyễn Công Chính lĕ mrâo anai, ih ƀuh, 2003, 2006 anai. Ih ƀuh, ƀing ñu lĕ mơ̆ng đưm blah. Mơ̆ng pơ giải phóng ti đa anŭn. Ih ƀuh yơh, mơ̆ng la lĕ dŏ 75 dih đa. Ƀơi nao pơ dih. Pơ lĕ, pô lĕ, mơ̆ng lâo dih lĕ, ai kơ ngă ƀu djơ̆, pô anŭn ƀu djơ̆, pô anŭn ƀu djơ̆. Ñu ngă djơ̆ ƀơi ñu hơi ñu đuaĭ, đuaĭ tui Yuan, lĕ pô lĕ Yuan, pô Yuan. Pô anai Yuan dah đĭ anai Yuan, ƀơi pô đăp brơi anăn anŭn. Hiam lĕ ñu nao anŭn. Ƀing ñu anai kơ kĕt ƀing Yuan lĕ yơh. Lĕ put ƀing lĕ yơh. Yuan dưm ƀơi prăk kơ ƀu hmâo mă bruă, ƀing Yuan tlă tlă prăk ƀơ̆ng anai kơ ƀu jom ƀing, jom ƀôn sang kơ, jom hĭ bruă mă. Jom ih kơ djŏp mơnơ̆ng ta. Đăm lĕ kơ čăp ƀing ñu anŭn. Mă čel ăt mơsĕ mơ̆, mă čel, mơ̆ mă čel, mă čel. Mục sư kơ mơ̆ ƀing ñu anŭn. Ƀing ñu mơ̆ ƀing ñu anai ngă ai kơ kơ. Tơpĭ ƀing bruă ai kơ ngă tơpă mơ̆ đưm đă ră hlâo, mơ̆ sa ră mơ̆ sa mơ̆ đưm đă ră hlâo dih. Mơ̆ lĕ soh djơ̆ dih ăt lĕ ƀing kơ mơ̆ anŭn ai kơ lĕ. Ƀu đưm đăm huĭ ôh, đăm ƀuah ôh. Lĕ mơ̆ng lĕ kơ ngă ƀu djơ̆, ăt lĕ ƀing kơ mơ̆ anŭn kơ lĕ. Pơ anai tơ̆ng lĕ mơ̆ lĕ kơ djai anŭn, mơ̆ pô anai lĕ nê pô dih anŭn, lĕ soh lĕ kơ dih ƀu. Pơrai kơ pơdjai kơ laih anai, čuai mrô kơ dơ̆ng, anŏ tơlơi bruă mă kơ dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Tơlơi ngă. Ñu čang pơ, mơ̆ Yuan lĕ, pơrai abih yơh, pơlôč abih yơh, anŭn lah. Djŏp mơnơ̆ng ta lĕ, djŏp anŭn soh. Anai, pơdih tơ anai ngă lĕ. Mơ̆ng bruă arăng sem krai anai, arăng sem pơmĭn anai, mơ̆ lĕ Yuan Hà Nội, arăng eo anai. Ƀu pơdih anai ngă Yuan, đa đong pơdih ƀu tơwal lĕ pơdih anai ƀu tơwal. Pơrai lĕ abih yơh, ih ƀuh yơh. Tơm ƀu lĕ pơdih lĕ lui ƀu, mơ̆ gơ̆m lĕ, lui mơ̆ gơ̆m lĕ. Čang kơ ñu lĕ. Čang kơ ñu lĕ. Chính trị nao lĕ hăng Yuan. Ƀuh Yuan đĭ anŭn dih kơ khĭn lĕ. Dŏ dŏ pơ dih anŭn kiăng hmâo tơlơi. Hrơi anai, anai Tô Lâm nao anai. Ƀu ƀuh ôh krao. Hrơi anai anŭn Tô Lâm nao, ƀu tăm brơi tăm dih anŭn Yuan eo, pơskai pơlam lĕ pơ dih anŭn, pơjăm lĕ anŭn. Tlă sơlư pơ abih prăk kơ gom pơ abih lĕ yơh, triă anŭn. Ih ƀuh tui khŏm lĕ ta ƀu abih anăm lĕ mơ̆n lŏ. Ih ƀuh tui yua ƀing ană čơreh ƀe ta nao pơ čar Mi dih. Mơ̆ng 2000 wơ̆t lĕ mă, 2001 wơ̆t. Ih ƀuh yơh. Anŭn lĕ dui wĭt Việt Nam anŭn kơ kĕ arăng lĕ. Anai ăn sĕ mơ̆ bruă mă anai, kơ kĕ arăng pĭ lĕ lah. Anai yơh pơlăp ƀôn sang ngă, ƀôn sang kơ. Čang kơ ngă djơ̆ anŭn, djơ̆ ôh ñu lĕ. Ñu hơi ngă anŭn pơhmâo arăng. Anŭn pơhmâo dŏ pơ dih. Pơ dih arăng mơ̆ brơi hă. Prăk arăng mơ̆ brơi hă. Sang arăng mơ̆ pah brơi hă. Anai kơ mơak hĭ tlôn đaŏ hĭ sang dŏ anai dih lĕ mơ̆ hơp ham anai dih đĭ lĕ mơ̆ đa anai ƀu lĕ. Lĕ mơ̆ anai yơh đa mơ̆ mơ̆ng brơi ră mơ̆ anai đa lĕ mơak ƀu mơ̆ đa prăk hĕ. Ih ƀu thâo mơak kơ dih. Yang Yêsu kơ tleh lah. Arăng čăm, arăng ƀing, arăng krư̆ kơ đuaĭ lah. Yang Yêsu kơ lah. Ñu ƀu mĭn dih đa lĕ ayŏng adơi ta lu yơh, brơi hĭ mơ̆ ơi anŭn. Mơ̆ lĕ mơ̆ huĭ yơh, mơ̆ yơh, mơ̆ pơdŏp, pơdah, pơpĭ, piăng arăng lŏn ala thâo yơh. Lĕ mơak dơ̆ng lĕ đŏk hră hiăp anai, ih mĭn lăng ƀơi anŭn. Kơ lĕ ngŏt anai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang ta, đa lĕ mục sư thâo đŏk đŭm tam lĕ črăn lĕ djŏp nŏng ta. Kơ ƀu thâo đŏk tĕ, bruă mă anŭn lah. Anŭn mă anŭn mơ̆ anŭn. Sang, ayŏng adơi ta dŏ lăng sang krư̆. Djru anŭn mă kơ mơak đŏk hră hiăp anŭn lĕ, arăng đŏk hră hiăp ngă mục sư, arăng kông krư̆, kông čăm, kông piăng, ƀu ƀuh tơnăn anŭn. Pơ lĕ nhân quyền, nhân quyền, arăng lĕ nao kơ nhân quyền cộng sản kơ pơdjai nao mơ̆ ƀôn sang ta. Kơ pơrai nao mơ̆, lŏn ala kơ Yuan kơ tuh nao ƀôh, Yuan mơ̆ lŏn ala dih. Anăk čreh ƀe ta đa jing mă sĭ čar anai nao pơ dih, pơ pơlŏ pơwăt pơ ngĭ. Yua ñu dŏ pơ čar Mi, Yuan nao pơt wơ̆ng anŭn, ih ƀuh đôč pôč anŭn, ih ƀuh. Pơt prai abih yơh. Anŭn kâo ƀuh. Anai ta jing ta lĕ, ta anăk mơ̆n. Pơ djơ̆ tŭ, djơ̆ tŭ, djơ̆ ta pơ anai lĕ djơ̆ pơ lơkôt ôh. Brơi abih bang arăng lŏn ala thâo ƀuh ƀing gơi kơnơ̆ng anăk ƀuh yơh. Djơ̆ lĕ pơ lơkôt, pơ mơdăp ôh, pơ brơi ñu mơ̆ng tơlơi mĭn. Ñu lĕ kơ arăng ƀuh arăng yap brơi ñu tha brơi lui, đuaĭ abih hĭ tơnăn. Ngă wĭt bruă ta dơ̆ng, gum gôp lăng wĭt dơ̆ng ta. Tŭ kơ mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ. Hai lĕ đaŏ tơlơi đaŏ lĕ, kơ lĕ đe mơ̆ tơlơi đaŏ, mơ̆ tơlơi gum gôp, mơ̆ tơlơi gum djru. Đuaĭ đač mơ̆. Đuaĭ đač. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ƀôn sang, ih hmư̆ laih, ayŏng adơi plei met plei pla đa mơi hiăp mơđung anai lĕ, tơm djơ̆ tơm glĕ ană ƀôn sang ñu thâo. Yơh, yơh. Tui ayŏng pơ dih ayŏng Ñŭp lĕ ñu pơ Mi dih ană ñu lu mơ̆ hil kơ gơ̆. Yua kơ lĕ hil ñu hiăp hăng ta yơh. Mơ̆ tui ñu ruă ruê đa čŏt pô anai čŏt dih samơ̆ abih bang met wa. Mơi ƀu djơ̆ čŏt pô dih pô anai ôh. Dih miêt mơi, dih ayŏng mơi, dih adơi mơi, abih bang bruă mơi kiăng hiăp hơbĭt. Hăng tơlơi yơh lĕ, dŏ djơ̆ anŭn ayŏng adơi plơi pla ta pơ ñu ƀuh. Anai yơh. Dŏ ƀu djơ̆ anŭn, ană tring ta ñu ƀuh, tơpă ta pơlông anŭn. Ƀing đă ñu ƀu thâo đôč, ñu ta ƀuh đôč, ƀing dŏ dlăng đôč ñu thâo. Tang đuaĭ, ƀu tang đuaĭ. Tơlơi mơi ră lĕ anŭn lĕ anŭn hmâo mơ̆, đa tui ră ruai răm brơi răm dih. Mơi đăng đĭ mơ̆ng trang mạng Facebook, ƀôdah YouTube, kơ tơlơi ră ruai, miêt wa ta mơ̆, tui lĕ, tơpul tổ chức nhân quyền anŭn lĕ. Human rights lĕ, akŏ ñu lĕ, mă, akŏ ñu lĕ, tơlơi ƀing tơpul mă bruă hrăm hăng mŭt hăng Yuan lĕ. Yuan kơ dua čô mơ̆, ơi Mơtut. Laih dơ̆ng, mục sư Hin, kơ nao mă bruă hiư̆m pă wĕ, ta ƀu thâo ôh, samơ̆ ƀuh mă rup mă ruai anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Samơ̆ hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta ñu ƀuh ñu bình luận tơ anai, tơña tơ anai, tơña dih mơi kăn thâo lĕ lơi. Tơm mơi ƀuh anŭn ai ñu, yua dah mơi, yua kơt lĕ mơi ƀuh, mơi ƀuh anŭn mơi kơhmal lĕ Yuan kiăng djai. Mơ̆ng ƀuh Yuan mơi huĭ tơ pơ rơmung, ta thâo rơmung ƀơ̆ng mơnuih. Mơ̆ng ƀuh rơmung huĭ mơ̆. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Pơ kơ tơlơi anai dêh lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih. Kâo kiăng tơña mơ̆ ayŏng tha dŏ pơ Mi dih. Pơ ayŏng, kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi keh kal ană mơnuih tơlơi tổ chức nhân quyền lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai sui lĕ. Yua hơget ñu ƀu thâo đĭ pơyar ayŏng. Ih ră ruai pơ ƀiă ană ƀuôn sang ta ñu thâo. Tơlơi tổ chức, kơ dah nhân quyền, kơ dah anŏ human rights, anŭn ƀing ană Jrai ƀai ta. Arăng kơ dah nhân quyền, human rights arăng jing phara, ƀuh tơlơi gum gŏp arăng kơjăp, jing, tơhmô anŭn ƀuh. Ƀuh tơlơi nhân quyền ta, anai gum gŏp ta, kơ dah anai tơlơi hơdip keh kal djơ̆ hơdră, anai tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Phara mơ̆ng mơnuih pơkŏn, kơ dah čar arăng pơkŏn, anŭn. Anŭn jing tơlơi mă bruă hơget ñu jing blip blañ, yua dah ană khăng arăng, tơhmô ƀu thâo hmư̆ anai ƀu dih ôh tơhmô anŭn ƀuh. Tơlơi gum gŏp ñu, ƀuh ană čar Israel, ƀuh đưm dih. Lu đaŏ, đaŏ Phật, đaŏ Công giáo, tơhmô đaŏ Tin Lành anai dih. Lu tơlơi đaŏ hơdră kơ ñu. Ñu ăt mă pơrơjah amăng pul đaŏ kơ ñu mơ̆n. Samơ̆ pran jua kơ ñu khŏm mă bruă gir tŏ Ơi Adai. Khŏm mă bruă tui tŏ sa Ơi Adai yơh, ƀuh. Anŭn jing ñu hmâo hĭ tơlơi rơngai, lĕ sa Ơi Adai truh ră anai. Ƀuh ta anai yua hơget ta hmâo tơlơi đaŏ tơ anai dih, tơ pul anai pul dih. Yua hơget ñu ƀu nao lăn hơdră lăn anŭn lĕ. Anŭn jing tơlơi hơdip keh kal ta, yua tŏ laĭ Ơi Adai, tŏ laĭ čar ta, tơhmô anŭn hă. Tơdah kơ ră tŏ laĭ Ơi Adai, ta ră ƀu thâo ôh Ơi Adai. Tŏ laĭ čar, biă mă anŭn hă. Tŏ laĭ čar, tơdah ñu gum gŏp abih kơ khua pô pơtô anŭn yua dah tơlơi bruă keh kal, tơlơi hơdip ană mơnuih anŭn, ñu thâo krăn tơlơi hơdip keh kal kơ ñu kăn. Mă bruă yơh, gum gŏp yơh, anŭn tơhmô anŭn hă. Anŭn jing thâo anai kơ yar ană tơlơi đaŏ kơ ñu. Anŭn lah. Pơ truh pơ ană pơdơ̆ng kơ ră tổng lãnh hội thâo, ră ñu čang ngă tổng lãnh hội anŭn, yua Mi yơh. Ră yua Mi dih, kiăng mơ̆ng pơ gơñu anai, pơdơ̆ng yơh tổng lãnh hội gơñu pô. Anŭn lah. Anŭn ñu yơh keh kal tơlơi hơdip ană mơnuih tơhmô anŭn hă. Tơdah anai Yuan ñu hmâo tổng lãnh hội lĕ, pơ ñu rai pơdơ̆ng brơi ta ñu thâo, tơhmô anŭn ƀuh. Anŭn yơh. Tơdah anai, tơdah Yuan ñu tăng pơdơ̆ng anŭn, dơ̆ng brơi ta pơ Việt Nam dih, dơ̆ng tổng lãnh hội ta pơ Việt Nam dih. Anŭn. Ta pơ anai khŏm tŏ Mi yơh tổng lãnh hội ta, tơhmô ñu yơh rai pơdơ̆ng brơi ta. Ñu pơrah brơi ta, ngă chủ tịch anai, ngă anai dih. Leh anŭn mơ̆n ta hmâo pơ anai wăn. Pơ Việt Nam dih ăt hmâo dih mơ̆n. Dih mơ̆ hmâo yơh tổng lãnh hội mơ̆ pơ anai, pơ pôl đaŏ mơ̆ tơ anai, anai sang đaŏ mơ̆ anai, anai. Mơnuih mơ̆ tơ anai. Ăt mơ̆ čang hmâo mơ̆n tổng lãnh hội mơ̆ pơ Việt Nam dih dơ̆ng. Anŭn hă. Samơ̆ anai anai, mơ̆ hmâo pơ anai, ăt pơ Việt Nam ăt čang hmâo thŭn anai dơ̆ng mơ̆n. Tơhmô anŭn hă. Anŭn jing yua dah tơlơi hơdip keh kal ta, tơdah ta đấu tranh ƀuh ră. Anai, tơdah đấu tranh, tơdah ñu ƀu hmâo đấu tranh, thŭn anai dah anŭn tăp anŭn anŭn yơh, LRK ră yơh, anŭn hă. Ƀu hmâo anai kơ yar ôh. Mơ̆n anai ih lăng, tơdah ih ƀuh hrup ih đăng anai anŭn tơ ƀuh. Yua hơget anŭn arăng ruah hơget anŭn, tơdah ih thâo hluh. Arăng ruah khua mua đi čar hă, ƀôdah khua mua ƀing đaŏ hă. Ih lăng hrup phó chủ tịch anai, chủ tịch dih, ñu ƀu ră ôh, phó chủ tịch Đêga, tơhmô ƀuh. Anŭn ñu ră phó chủ tịch anŭn gah tôn giáo lah. Chủ tịch tôn giáo lah, tơhmô anŭn lah. Anŭn hrup ih ta hmâo lah, kơ ră tổng lãnh hội leh anŭn, tơhmô anŭn hă. Ƀu djơ̆ hơget Yuan nao pơdơ̆ng dơ̆ng leh. Yuan nao pơdơ̆ng ta tơhmô tổng lãnh hội ta dơ̆ng. Yuan pơdơ̆ng ta hmâo ta chủ tịch ta. Ta čih čua čăn hră ta, čih kơ hră Ơi Adai, anŭn yơh ta dơ̆ng. Ta čih laĭ dơ̆ng ƀơh. Čih laĭ dơ̆ng ta ngă drôm hră Ơi Adai. Hiư̆m thâo lĕ. Yua kơ ñu ƀu dŏ anŭn, chủ tịch trong đại hội tơ mơ̆n ƀơh anŭn. Jing ñu dŏ kơ gŭ kơ lơlơi arăng pơkŏn pơ Nguyễn Công Chính thâo pơdah anŭn ƀơh anŭn. Kơ Nguyễn Công Chính kơ dŏ hmâo mơ̆n, drôm hră ñu mơ̆ng Hà Nội dơ̆ng, mơ̆ng Hà Nội dơ̆ng. Mơ̆ng dih dơ̆ng. Hmâo anŭn hă. Anŭn hiư̆m ta thâo hmâo ră hơdră ta pô dơ̆ng, ƀơh anŭn. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip anai, anŭn tơlơi mơ̆ yơh, ană mơnuih ta, ta ƀu thâo nao lĕ ôh jing ĕ. Yuan ta đaŏ lĕ huĭ kơ djai dơ̆ng, ngă lĕ huĭ kơ tơnap. Yua ta pơmĭn lĕ bang yơh. Ta lĕ mĭn yơh thâo lĕ. Rŏh ta ha čô cộng sản, ha čô Yuan. Samơ̆ ta pơmĭn lĕ đa ayŏng adơi ƀuh, đa lĕ anŭn eo kô̆ anai hiam lĕ eo kô̆ ƀơ̆ng kuih, ôi eo kô̆, eo jŭ kơ ƀơ̆ng kuih. Sơgơ̆ eo kô̆, eo jŭ kơ ƀơ̆ng kuih soh lah. Yua ta ruă ruai mơ̆ ayŏng adơi ta anai lĕ kiăng ta thâo pơmĭn, ană ƀôn sang ta, ta ih ƀuh mĭt wa plơi pla, ih bình luận tơgŭ, dah găl, ƀôdah ka ƀu djơ̆ ôh. Anai ñu tơlơi pơhiăp anai lĕ, mơi dŏ tui duah nanao. Kăn, kâo kăn lĕ lĕ mơ̆ ayŏng Nhŭp ôh ñu thâo biă mă. Kâo kăn lĕ lĕ mơ̆, yua mơ̆ ayŏng adơi mơču anai lĕ djơ̆ biă mă ƀu hmâo ôh. Brơi abih bang ană ƀôn sang xem xét lăng, pơñen lăng, Yuan yua xem xét lăng. Tơlơi pơhiăp ayŏng adơi kơ mơi anai. Ơi, dah mơi ƀuah mĕt anai hil wa dih. Ƀu djơ̆ mơi mưč mač kơ ayŏng adơi mĕt wa khua mơduôn ôh. Mơi pơhiăp anai lĕ kiăng ta pơñen kơ lĕ djơ̆ kah. Tơm pluh thŭn laih. Ta dŏ čar Mi dih, đa mă mơ̆ng thŭn, đa 30 thŭn, đa 50 thŭn anai dŏ pơ Mi dih. Pơ arăng lĕ phrâo nao anai lĕ, hiư̆m pă lĕ arăng pơdjai pơ kŏ tơdơ̆ng. Pơ arăng phrâo nao anai mơ̆, tơm brơi bruă anai ta dơ̆ng. Pơ ta pô, yua kơ ta ƀu tơm bruă ta pô. Arăng mơ̆ng Việt Nam tơjuă dih, arăng đuaĭ tơbang kơ Mi mơ̆n. Pơ ta yua kơ ta đuaĭ mơ̆ ta ƀu bang kơ Mi lĕ tơbang kơ ƀing dăng ta pô dơ̆ng. Anŭn ta ruai ta anai ñu tơlơi mơ̆, mĕt wa. Anŭn anai Jrai New Free bơni kơ abih bang mĕt wa, plơi pla khăp ing ah, tơlơi mơ̆ng đung, tơlơi biă, tơlơi čô ayŏng adơi kơ mơi anai. Rơkâo khăp pap abih bang tơ ih sem lăng hăng tơlơi đa hmâo mơ̆ djơ̆ pran jua mĕt anai wa dih. Ruă pran jua rơkâo khăp pap pap hŏ. Tơ ih bình luận tơgŭ, tơdah mơi hiăp, kăp găl, mă lư, ƀing ih lĕ ƀu djơ̆ ôh lah. Mă ču, ƀing ih hiăp ƀu găl lah. Ayŏng Nhŭp, wa Nhŭp, ƀôdah ih hiăp, djơ̆ ôh anai, ih hiăp tơ anai, ih dŏ pơ Mi anai, anŭn ƀu djơ̆ ôh, anŭn ƀing bình luận mơ̆. Anŭn mơi thâo. Mơi yua chính thức lĕ. Tơlơi hiăp anai. Bơni ƀôn sang hŏ, bye.